Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба аиԥылара аартуа иазгәеиҭеит аԥсуа ҭҵаарадырратә хеилак алахәылацәа рус ахьдырҿио аҭыԥ аинститут 100 шықәса ахыҵра дара рзы акыр шаҵанакуа. Уи аамҭа иалагӡаны абызшәеи акультуреи реихаҳараҿы аҵарауаа ирылшахьоу иҟарҵахьоу маҷӡам, иҳәеит иара. Ҳара ҳуаажәларратә шьақәгылашьаҿы иахьа аҵарауаҩ, иахьа акы збарҭоу, ҭызҵаауа, убри даламцәажәар, иалацәажәода? Ҳара ишьҭаҳамхыр. Аполитика аҟынтә даҽа знеишьақәак ыҟоуп, аха аҵарауаҩ аԥышәа змоу ажәлар рбызшәеи ркультуреи рдоуҳаи ҭызҵаауа, иацы иҟаз, иахьа иҟоу аиԥшымзаарақәа рацәаӡаны ауаҩы ибо даныҟала, ус анакәха, иҭаҳҵааит мацара акәӡам, иахьатәи ҳашьақәгылашьа аҟынтә аԥсахрақәа ҭахны исыԥхьаӡоит. Убри ауп иахьа ҳара ҳзеиқәшәаз. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Бигәаа иажәахә аҿы дазааҭгылеит анкьа аижәлантәқәа реизара иаҵаз аԥшӡара атәы, уи аныҟәгашьа аҭоурыхи аԥсуа жәлар реизара жәытәӡа ишыҟази, статус иамази, ишымҩаԥысуази дрыхцәажәеит. Аижәлантә реизара мҩаԥигон ажәлантә рахьтә қәрала зегьы иреиҳабыз ауаҩы, амала зшьапы инанагоз, зхы цқьаз, зажәа цқьаз, нысмҩалагьы хьаҳәа-ԥаҳәа змамыз урҭ зегьы ҳхыбаҩ ҳәа изышьҭаз ахатәра. Аҩбатәи, ақыҭа еизара. Ианакәызаалакгьы, иахьакәызаалакгьы, аизара ҟалон аҳ иҩны азааигәара, аҳ ихатәы дгьыл аҿы, раҵлак, ҭәаҵлак, хьаҵаҵлак амҵан. Аизарагьы илаԥшуа аҟны иҟан, аизарауааи иареи еимадан, аизара аазыртуазгьы иара иакәын, аҳ. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иахьанӡа амилаҭқәа реизыҟазаашьақәа зеиԥшраз дахцәажәеит, агәыла-игәыла дышиацәажәоз, ауаа реицәажәара шымҩаԥысуаз уҳәа, есқьынагьы иеиҳабацәа, иабдуцәа уи азҵаара ибзиаӡан ишныҟәыргоз атәы иҳәеит. Аиҳаби аиҵби рҭыԥқәа рдыруан. Аиҳаб иаԥхьа аиҵбы диасӡомызт, иаԥхьагьы дцәажәаӡомызт, дҽыжәлозаргьы ишькылкны дҽыжәырҵон. Хәыҷык са сгәы иалоу иахьа егьа ԥсуарамкәан, егьа ари амараҭашәарахьтәи амилаҭқәа цқьагьы иртәымкәа, абжьаракы ибжьаханы иҟоуп ԥыҭҩык ҳауаажәлар. Иоумажәу, ибзиаӡоу қьабзқәоуп. Дунеи ахьыршаз амилаҭқәа иҟоу зегьы иаарылыҳәҳәо иҟоуп. Ус иара ирҵаулан уахәаԥшуазар, абри ныҟәыргаларц сҭахуп сара. Есқьынагьы ҳа ҳаизарақәа рҿы абарҭ абыргцәа имҩаԥаҳго убриоуп. Адемократиеи аԥсуа ҳәынҭқарратә традициеи ирызкыз аиԥылара иалахәыз аҵарауаа ишьҭырхуаз атемақәа ахырхарҭала еиԥшымызт, аха урҭ актуалра рымоуп ҳреспубликаҿы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.